ita hasoru malu iha edisaun primeiru liu kedas ba programa Love Story. I ohin loron ami iha ona Gleno, ita sei hasoru malu ho ita-nia talent husi Galuxu Couples. So, ba Sweet Couple sira hotu, iha edisaun ida-ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira parseiru hirak ne'ebé maka moris iha tinan barak nia laran ona. No oinsá sira atu bele solusiona problema hirak ne'ebé sira hasoru, ita bá asiste hamutuk. Follow me! Halo, Sweet Couple, bem-vindo. Obrigada. Liu tiha mai, tama tuur tiha ita-nia fatin, ana bá, ana bá. Lisensa, oh ya. I agora, iha epizódiu dahuluk ida-ne'e, ami hili mãe ho naran? Maria da Costa Exposto. Mãe Maria da Costa Exposto ho pai Jaime Galuxu. Pai Jaime Galuxu. So, ne'e Galuxu's Couple, Galuxu's Couple. Sweet Love sira hela hamutuk, moris hamutuk durante tinan 43. Wow. Jerasaun foun ne'e sei bele aguenta to'o tinan ida hanesan ne'e ka lae. So, ha'u hakarak atu hatene, tama foufoun iha ita-nia konversa ida-ne'e, hakarak atu hatene lai. Mais ou menus uluk foufoun hasoru malu ne'e hanesan. Karik, sé mak atu konta uluk? Mãe mak konta uluk ka pai mak konta uluk? Foufoun hasoru malu ne'e hanesan. Uluk pai konta. Pai uluk. Amu konta uluk. Oke. Istória ne'e amu rua koñese malu. Iha situasaun ida difisil. Depois, amu rua komesa halo tuir malu. Sin. Nia hatete dehan katak, "Ó tenke bá ko'alia ho ha'u-nia inan-aman iha Ermera." Prontu. Ami sa'e kareta, ha'u sa'e kareta militár ida. Mai langsung kareta militár. Mai langsung kedas ne'ebá. To'o mai, ha'u-nia banin, feto ha'u-nia banin mai. Oh. Ita maka halo tuir ami-nia oan, Maria da Costa Exposto, ha'u dehan sin. Tanba ida-ne'e mak ha'u mai to'o iha ne'e. Uluk ne'e pai iha ne'ebé, uluk ne'e? Uluk ha'u iha Likisá, depois de funu ha'u iha Dili. Likisá, sin. Entaun ema Likisá. Ema Likisá. Likisá, depois iha Dili, sin. Mai to'o Ermera. Mai to'o Ermera. Prontu, ami ko'alia tiha ho ferik-katuas. Ha'u fila ba Dili, ha'u hatete dehan ha'u hato'o ona ba pai ho mãe iha Ermera. Agora hein de'it ita rua prepara para ita rua atu kaben. Oh, so sweet. Ema uluk hanesan ne'e, kuandu namora foufoun, langsung bá uma, ema agora lae fali, oin seluk fali. Ami-nia tempu sih la nega. Depois kontinua. Depois, ha'u hatete hotu tiha ne'e ba nia. Ida, oke, se hanesan ne'e, ita rua prepara. Maibé la ko'alia kona-ba lakiadu mós la iha. Pokoknya buat hotu la iha. Tanba husi ha'u-nia banin feto mane ne'e dehan, o que interessa, imi rua tenke kaben. Prontu, ami rua prepara roupa to'o mai, to'o mai iha Ermera, ami rua kaben. Kaben ha'u família inan-aman la iha. Tanba ha'u husi Likisá mai, funu, inan-aman mós mate hotu. Oh, oke. Ne'ebé ha'u inan-aman la iha. Entaun foti ha'u-nia padriñu ida, husi duni katuas ida iha ne'e, iha ne'e mate tiha ona. Ha'u-nia família. Ha'u-nia família. Oh, oke. Ne'ebé hanesan ha'u-nia padriñu kazamentu. Sai inan-aman. Sai hanesan inan-aman ao mesmo tempo. Mas ha'u ko'alia ne'e, mas hanesan merasa hanesan be kontente demais, ka. Mas la iha buat ida. Tanba hetan ema nia oan feto ne'e. Hetan ema nia oan feto, ai kala, desta vez kala metin ona mak ne'e. Saida mak halo mãe bele hadomi tiha, la'ós hadomi, kuandu foufoun hasoru ne'e hanesan, ema dehan hanesan, se língua Indonézia kan, dia jatuh cinta pada pandangan pertama. Saida mak halo? Di'ak, ha'u hanoin, bainhira kuandu ita gosta mane ida. Iha buat ruma halo ka ita gosta nia. Oke. La'ós ita hasoru hanesan ne'e ita gosta kedas. Maibé, iha momentu situasaun difisil tebetebes, iha funu Revolusaun 75, Fretilin ho UDT, koko hasoru malu, ha'u nakaben agora ne'e, nia mai ho kilat. Oh, entaun tanba kilat, tanba kilat. La, mai. La'ós hanesan ne'e. Nia mai ho kilat, iha momentu ne'ebá, ha'u ne'e ita foin-sa'e hanesan alin sira. Imi foin-sa'e ne'e, iha situasaun ida difisil ne'e, ha'u hanoin ema hira mak la gosta ita. Ema barak gosta ita. Entaun ha'u lebih memilih ida ne'ebé ho kilat salva ha'u. Wow. Entaun hili ida ne'ebé bele salva. Bele salva ha'u, i bele asegura ha'u-nia moris, ha'u fiar katak momentu ne'e, iha tan Indonézia mós tama iha Timor, invade Timor, komesa estraga ema na'in feto barbarak, koko. Entaun ha'u mós haree ona katak ha'u labele monu ba lasu ida ne'ebá. Di'ak liu mak ha'u fiar ha'u-nia mane Timor ida, mane Timor ida. Além de ha'u seidauk koñese nia di'ak, maibé komu nia iha ona arma iha nia liman, automatikamente nia bele asegura ona ha'u-nia vida. Iha ida-ne'e ha'u komesa hadomi nia. Ha'u hadomi nia, ha'u gosta nia, koko nia mós bele, nia bele servisu, maibé nia sempre mai lokraik, lokraik, mai ami na'in-rua namora, tuur iha Colomera. Ha'u-nia rai Colomera, ha'u-nia rai Colomera, agora maka loke hela shopping center ne'e. Oke. Ha'u-nia oan sira moris iha ne'ebá, boot, sin, ya, ne'e. Ami na'in-rua hasoru malu iha ne'ebá. Hasoru malu iha ne'ebá. Depois de ami na'in-rua hasoru malu, nia mai hasoru tiha ha'u-nia inan-aman. Depois ami na'in-rua kaben. Ami na'in-rua kaben tiha hotu, ha'u sei husu ba nia. Se ó hadomi ha'u, husik ona ó-nia kilat ne'e, bá entrega ba ó-nia xefe. Oke. Nia komandante jerál, momentu ne'e komandante diretamente Danrem. Ha'u dehan, se ó hadomi ha'u, entrega kilat, para ita bele moris hamutuk. Pai hili ida ne'ebé? Pai hili kilat ka hili mãe? Hili ha'u. Hili ha'u. Nia la hili kilat. Wow. Nia entrega kilat, mas nia tanis. Nia kuandu entrega kilat, nia tanis tanba nia hadomi ha'u ho nia oan. Hakarak lakohi. Domin ne'e. Entaun prontu. Domin to'o ohin loron, hadomi malu, to'o ami na'in-rua ferik katuas. Agora, ha'u hakarak bá fali pai. Iha tinan primeiru kazamentu, dezafiu saida mak hasoru ba, ba iha uma-kain, ema sempre dehan, ha'u seidauk harii uma-kain. Infelizmente, ida-ne'e. Ne'ebé hakarak hatene de'it. Iha tinan primeiru harii uma-kain ne'e dezafiu saida mak hasoru momentu ne'e? Iha momentu ida harii uma-kain ne'e, dezafiu boot. Dezafiu boot tanba la servisu. Ya, mãe haruka rai tiha kilat, entaun la servisu ona. La servisu, la hetan osan. Entaun, momentu ida-ne'e, para atu hasoru dezafiu moris nian, entaun ha'u tenke tunu paun. Oke. Husi tunu. Halo modo. Kuda modo. Halo negósiu hola kafé uitoan, tanba ha'u-nia oan fó osan uitoan, halo negósiu. Ne'e para sustenta de'it ami-nia moris. Oke, ha'u. Oinsá mãe bele, baibain ema dehan kuandu mane ida atu susesu, iha mane nia kotuk ne'e, com certeza iha feto ida ne'ebé ema dehan luar biasa. Oinsá mãe sobrevive, oinsá bele hamutuk nafatin iha situasaun ida hanesan ne'e? Oke, di'ak, ha'u iha momentu ne'ebá, bainhira ha'u kaben tiha, ha'u hatene katak ha'u-nia la'en la iha servisu, i ami na'in-rua komesa iha oan ida. Iha momentu ne'ebá, ha'u klosan kedas, bainhira ne'e kuandu nia tuir ha'u. Ha'u primeiru anu enfermajen 75. 75 ha'u SPK ona. Entaun tama mai revolusaun, ha'u servisu de'it ona. Servisu ho menoridade, ha'u kaben ho idade ki'ik, i ha'u servisu daudaun, nia tama mai, nia hela, aguarda be ami na'in-rua nia oan, ami na'in-rua nia família, ha'u mak servisu. Ha'u servisu para bele ajuda sustenta família ne'e nia moris. Hakoi uitoan. Mãe momentu ne'e kaben iha idade hira, mãe? Ha'u kaben ho idade 15 anos. 15 anos. Kaben ho 15 anos. Pai 21. Pai 21, mãe 15 anos. Kontinua. Mãe mak servisu, iha momentu Sin. ne'ebá 15. Iha momentu ne'e ha'u servisu, tanba ha'u-nia família tomak, ha'u-nia aman, ha'u-nia biin-alin hotu, ohin loron hotu-hotu iha Laketak. Ami hamutuk ami na'in-sia. Ne'ebé hamutuk ami na'in-ualu, hela iha uma ida, hela ho ha'u-nia inan-aman. Entaun, ita tenke servisu para ita atu bele fó sustentabilidade ba família ida-ne'e. Ha'u-nia inan-aman mós laran metin ba ha'u tanba ha'u servisu. Maske ha'u nakabin la servisu, maibé ha'u-nia aman fó fiar ba nia hanesan mane boot ida, tanba ha'u-nia alin sira sei ki'ik, komesa fó ona osan ba nia, fó kareta, oinsá mak nia atu bele fila liman, hola kafé para bele moris sustenta família ne'e. Ne'ebé ha'u moris kontente hela, tanba ami na'in-rua feto mane bele halo hotu. Kalan ami na'in-rua de'ut paun. Ami na'in-rua de'ut paun. Ema nia pedidu mai, ema nia bolu boboot sira-ne'e, ema selu lerek ami, hanesan uluk oan ida be, um escudo. Ah, sin. Um escudo. Uluk, 10, portugés ne'e tempu escudo, eh? Portugés escudo, ita la tempu ne'e. Ema mai ona be pesan bolu oan sira-ne'e semana-semana. Ema javanés sira-ne'e, ema be Indonézia ne'e kan, haree dosi Timor, sira gosta loos, sira-ne'e dosi ne'ebá ka la hatene halo nusá. Ne'ebé ema mai, ami komesa iha osan, uitoan, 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 transforma ami-nia moris. I ami-nia oan komesa boot ba daudaun. Depois nune'e ami-nia moris mai to'o ohin loron. Mantein nafatin. Mãe ho pai kazamentu iha sá tinan ona? Ami-nia kazamentu iha 23 de novembro de 1976. Agora atu tama 44. Atu tama. Ah, ok. Besik ona atu halo fali aniversáriu. Orsida to'o 50 anos ne'e ema bolu golden marriage. Wow. Ya, agora tama fali ba iha dezafiu sira. Ohin esplika uitoan ona kona-ba iha primeiru harii uma-kain ne'e dezafiu hasoru oinsá. Tama fali iha tinan 10 ninian, tinan 10 depois de kazamentu. Oinsá bele mantein nafatin relasaun di'ak iha uma laran entre mãe ho pai rasik? Hahú husi pai. Di'ak. Depois de kazamentu to'o tinan 10, dezafiu ami hasoru ne'e hanesan, la hanesan ohin primeiru, ohin ha'u konta. La hanesan. Hanesan, eh? Moris komesa di'ak uitoan. Di'ak uitoan tanba ha'u mós hetan ona servisu. Oke. Hanesan anggota DPRD tingkat dua. Maibé komesa ami-nia moris ne'e. Iha mudansa. Mudansa. Maibé servisu sira ne'ebé maka ami halo nafatin, hanesan tunu paun, ami tunu nafatin, halo modo, halo nafatin. Problema ida baibain hanesan biasa uma-kain ema hasoru istória malu. Ne'e sira-ne'e akontese ka lae? Akontese. Com certeza, uma-kain nia laran. Oinsá atu hadi'a komunikasaun bainhira kuandu hanesan iha uma laran, tanba baibain kuandu feen ho la'en mak istória malu, hirus malu, dala ruma oin boot ba malu ladún furak, loos ka lae? Nah, oinsá atu mantein komunikasaun, mãe? Atu mantein komunikasaun ne'e baibain to'o ohin loron. Primeiru, agradese ba Na'i Maromak. Husu nafatin, na'in-feto atu akompaña nafatin família ne'e. Loos. Hakarak moris sai hanesan família Nazaré, ita nafatin ho na'in-feto, ho Jesus. Ida-ne'e primeiru pontu ne'ebé maka durante ami mantein. Segundu pontu, ami na'in-rua koko atu komprende malu, labele halo para ami na'in sira atu bele komprende malu, oke. Malu. Ne'e pontu importante. Pontu importante ne'e. Ne'e ha'u nakabin dala barak ne'e la'o sai tiha. Ne'e sai tiha ka ne'e bá iha ne'ebé ka, bá iha ne'ebé ka. Prontu, ne'e mós sente katak dehan be uma laran ne'e hakmatek. Kalma ona, kalma ona. Kalma ona. Ne'e mai fali. Ne'e mai rasik iha uma, ne'e bá reza, depois ne'e komesa halo servisu uma laran, hanesan la baibain. Tanba ami moris iha ambiente ida ne'ebé ami bele hatete katak ami koko sai husi dezigualdade. Tanba tempu uluk kedas ita-nia avó sira mai ne'e, mane sira kaben ho ita. Halo fali ita subordinadu ba sira, ita menjadi nomor dua. Mas ha'u lae. Ha'u-nia família moris kedas mai, ha'u kaben ho minoridade, ha'u mai iha ambiente família ne'ebé eduka ha'u. Atu ha'u-nia la'en mós tenke respeita ha'u. Nah, ne'ebé igualdade ne'e sempre iha, iha uma. Ha'u hanoin menus ida be ha'u isin-rua, nia labele isin-rua. Buat hotu nia halo, hanesan mós feto halo. Loos. Nia seidauk beban katak dehan, Ne'e ó feto nia servisu. Lae. Servisu ne'ebé maka nia bele halo, nia halo. Servisu ne'ebé maka dehan nia labele halo maka ha'u isin-rua de'it, kala nia labele isin-rua. Menus de'it ne'e. Loos. Buat hotu nia halo, konsege ha'u bele lori família ne'e sai husi dezigualdade ida be durante ne'e injustisa boot ida iha sosiedade rasik mós hasoru. Ne'ebé ha'u lakohi, ha'u-nia família lakohi hanesan ne'e. To'o ha'u-nia oan barak fali, ha'u lakohi, ha'u-nia oan mane sira atu halo ba feto-foun sira, ne'e ha'u lakohi ida. Ha'u sempre mantein ida be igualdade ne'e, atu respeita malu, tane malu nafatin. Ami ne'ebé hirus malu, sempre dezafiu moris mak ida-ne'e. Buat dala barak ita-nia oan halo ita bele hirus malu. Ya. Só ita-nia oan mak halo. Às vezes labarik dehan, labarik sira suben la iha. Ema barak ta'uk ida-ne'e, ema barak atu harii uma-kain mós ta'uk ida-ne'e. Barak mós fahe malu tanba ida-ne'e. Ami nunka nakdoko ida-ne'e. Ami na'in-rua maske nia la servisu, dala barak mós be ha'u la servisu. Mas ha'u koko atu komprende tanba ha'u mak gosta nia. Ha'u hadomi nia be pasiénsia ha'u koko atu aprende atu lori família ne'e atu bele moris. Ya. Moris iha be, iha felisidade nia laran. I moris iha hakmatek to'o mai ohin loron. Oke, ita sei nafatin konversa ho ita-nia talent ba edisaun ohin loron nian. Maibé ita akompaña tiha lai publisidade. Ya, sweet couples, ita kontinua fila fali iha segmentu tuirmai, nafatin ita konversa, ita hakarak atu hatene ita ke'e nafatin, ke'e nafatin hakarak atu hatene kona-ba istória Mãe Maria no Pai Jaime. Pai Jaime. Agora ha'u hakarak atu husu fali, hanesan ohin mãe dehan, oan sira dala ruma nakar, dala ruma hatete la rona, ita inan-aman dala ruma sempre istória malu fali. Iha momentu ida hanesan ne'e, oinsá mãe ho pai ninia maneira atu eduka oan sira, hahú husi pai. Maneira atu eduka oan sira mak ne'e. Se ha'u hanorin ha'u hirus, ha'u hirus sira, i fó morál ba sira, maibé la iha intervein hosi sira-nia inan, sira hotu no rona de'it. Depois de sira rona tiha hotu, remata, dala ruma mosu husi inan ne'e hatete, imi tenke halo tuir inan-aman nia hakarak. Inan ko'alia hanesan ne'e. Hanoin ida-ne'e de'it mak ami hanorin ami-nia oan sira. Iha loron boot, domingu, bá misa. Ne'e ami hanorin sé mak be istória malu beibeik, di'ak liu bá igreja. Bá igreja para hodi rona netik liafuan Maromak nian. Mai para bele evita netik buat aat sira-ne'e iha uma laran. Ya. Ba fali mãe. Baibain oan sira, ha'u mós hanesan oan. Biasa oan sira-ne'e dala ruma sira besik liu inan. Agora, iha momentu ida sira besik liu inan, hanesan ohin pai dehan ona maneira atu eduka oan sira-ne'e morál, sira-ne'e dala ruma mãe la intervein. Bainhira kuandu sira besik liu mãe, oinsá mãe nia maneira atu eduka sira iha momentu ida sira besik mãe? Ya, nu'udar inan, hanesan nu'udar inan, nu'udar biin boot iha uma, nu'udar na'in ba uma família ida, ha'u inan ne'e sempre hatete. Kuandu imi la sala, imi-nia aman la hirus imi, imi-nia aman la baku. Mas tanba imi ne'ebé, imi la sala, pasiénsia. Maka labele baku liu sira todan liu. Hanesan hirus, fó morál, edukasaun ne'e normál. Ya. Iha uma laran, inan-aman ida eduka nia oan, bá ho linguajen sira ne'ebé di'ak. Ha'u dala barak ha'u inan nia sentimentu ida kuandu ha'u-nia oan sira besik liu ba ha'u, tanba nia aman keras. Aman keras, depois de hanorin tiha oan sira hotu, ha'u sempre bolu ami na'in-rua feto mane atu. Oke. Ho linguajen ne'ebé di'ak, ho hahalok atitude ne'ebé di'ak, para ita-nia oan sira mós bele banati tuir. Bainhira sira boot, sira labele naran la'o. Ko'alia arbiru, naran hatete ema arbiru, insulta ema arbiru, trata ema arbiru, lae. Ne'e liafuan hanesan inan. Mas inan ne'e iha dor liu. Iha dor liu ida be hadomi oan ne'e inan. La'ós aman. Aman ne'e fó amor de'it. Mas amor i kariñu ne'e inan. Iya. Ne'ebé dala barak, ha'u-nia oan sira malandru. Sira malandru, mas sira la malandru ida gosta istória malu ho ema, estraga ema nia sasán. Lae. Edukasaun ida be ha'u fó, ha'u inan sira mai husi koléjiu, mai husi misaun. Padre, madre sira mós konvive ho ami beibeik, ha'u-nia oan sira moris iha padre, madre sira-nia leet. Entaun, sira aprende edukasaun ida be husi inan-aman, bá to'o igreja, bá to'o eskola, ha'u-nia moris saida ka sira. Ne'ebé sira aplika iha, aplika iha sira-nia moris loroloron, sira ho komunidade, sira di'ak malu, maibé labele ultrapasa liu fali sira-nia vontade. Ultrapasa liu sira-nia vontade, ne'e ita hatene ona ema dehan, oi, be, Señora Maria ho Señór Jaime nia oan sira-ne'e nakar ba. Nakar tanba ita ultrapasa, saida mak sira hakarak ne'e, labele akontese. La devia akontese. Maibé buat sira akontese, maibé nu'udar inan, ha'u sempre hakbesik ba sira, atu fó hanoin ba sira. Uza ita-nia fuan, labele uza ita-nia kakutak ho ita-nia ain. Ya. Para tuku tebe. Oke. La'ós duni, até agora ne'e, la'ós até agora lae. Agora daudaun ne'e iha oan na'in hira? Mãe ho pai iha oan hamutuk na'in hira? Hamutuk ami-nia oan na'in hitu. Oan na'in hitu. Oh, sin. Bei-oan? Bei-oan hamutuk agora 35. Bei-oan 35, oan na'in hitu. Bei-oan tutan tan ida. Bei-oan tutan mós iha tan, oh. Cucu Cece. Cece, agora iha mãe, tan ona. Agora mãe halo tinan, agora idade foin halo, ha'u halo 61 iha 24 de fevereiro. 61, pai. Ha'u 67, iha 10 de janeiro. 61, 67, maibé iha ona jerasaun dalas. Dalas rua. Oinsá mãe ho pai ninia mensajen para atu bele enkoraja tanba ita haree agora daudaun ne'e, iha ita-nia leet, iha ita-nia sorin-sorin ne'e, iha parseiru barak ne'ebé ke dala ruma kaben la tinan barak soe malu, buat sira-ne'e. Oinsá mãe ho pai ninia mensajen para atu bele enkoraja sira katak problema ne'e la'ós, ninia solusaun la'ós mak atu fahe malu ne'e. Oinsá mãe ho pai nia mensajen? Hahú husi pai uluk. Di'ak. Ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maluk sira. Maluk sira hotu, kolega sira hotu. Katak ita kaben ona ne'e la'ós dehan problema ne'e mak atu bele rezolve. Maibé, ita buka atu hakbesik an ba igreja, se bele karik bá husu dalan ba padre, padre atu bele fó dalan, oinsá mak atu bele moris hanesan kaben-na'in ida di'ak. Di'ak. Agora ne'e ita haree katak ema fahe malu barak. Tanba hola malu ida, ita haree agora, ami tuir ami ferik katuas ne'e dehan basta hola malu. Basta hola malu. Mas responsabilidade hanesan be la'en, hanesan feen la iha. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin ha'u fó ha'u-nia mensajen ida ba família hotu-hotu, maluk hotu-hotu. Katak ita-nia moris kaben-na'in ida di'ak, ita iha uma laran ne'e tenke problema bele mosu, maibé ho fatuk malirin, aran maus, para ita bele simu. I se labele karik ita bele hakat liu ba padre sira atu bele fó dalan, madre sira atu bele konselleiru, hanesan konselleiru ba ita-nia vida moris kaben-na'in nian. Ya. Mãe fali. Di'ak, ha'u hanoin katak vida kaben-na'in mós ne'e misaun ida, vokasaun ida. Ne'ebé bainhira kuandu, ha'u ne'e ha'u sei ki'ik ha'u eskola koléjiu. Bainhira kuandu ha'u atu kaben, atu hola mane ida, ha'u hetan edukasaun ida ne'ebé maka sufisiente para ha'u bele defende ha'u-nia moris, ha'u-nia kaben to'o ohin loron. Buat ida problema. Rezultadu iha duni, ya. Rezultadu agora 40 e tal anos. Sin, 43 anos, bá besik 44, ami konsege, ami mantein nafatin, ami-nia felisidade ne'e, ami-nia armonia família ne'e nian mak to'o ohin loron. Bainhira kuandu sente kaben, hanesan ohin ita hatete katak dezafiu barak ita hasoru. Maibé koko ho fuan malirin, ita atu hakbesik an ba iha Na'in Feto ho Jesus, atu husu, sempre husu sira-nia ajuda. Husu sira-nia apoiu, sira-nia kbiit tomak, forsa tomak, sempre mai. Grasa ne'ebé ita husu, ita husu ho laran, husu ho fuan, Na'in Feto haraik. Haraik. Ne'ebé dala barak, ha'u hetan milagre barak husi mós Na'in Feto ho Jesus, atu mantein ha'u-nia família mai to'o ohin loron. Felisidade ida ne'ebé ami na'in-rua hetan, la'ós ami na'in-rua, husi ami na'in-rua mesak de'it. La iha Maromak mós, la iha Na'in Feto mós, ha'u-nia felisidade ne'e la iha. Sempre hasa'e agradese, dadeer, hadeer tiha kalan atu toba, atu la'o ba servisu, atu la'o ba ne'ebé. Sempre agradese, husu nafatin, Na'in Feto atu akompaña nafatin ami na'in-rua nia moris to'o ohin loron. Ida-ne'e maka ha'u-nia mensajen ida atu rai hela ba maluk sira hotu, ita mesak kaben-na'in, koko atu mantein ita-nia an ho ita-nia fiar, buat ida fiar ne'e mak halo ita ohin loron ita bele hadomi malu to'o rohan. Se la iha fiar, ita fiar fraku mak dala barak feto mane sobu malu, fahe malu. Fiar ne'e mak husi ne'ebé? Fiar ne'e mak husi domin Na'in Feto ho Jesus. Sira na'in-rua, Na'in Feto ho Jesus maka Domin ida ne'ebé boot liu, hodi haraik mai ita ohin loron, ita bele hadomi malu, tanba domin. La iha domin, ha'u hanoin oras ne'e mós ita sobu malu hotu. Ne'e rame-rame, hanesan agora daudaun ita hotu-hotu haree. Maibé husu nafatin, atu katak Na'in Feto iha família ida labele haluha. Reza netik orasaun tersu, Ave Maria tolu ba ita Na'in Feto, atu husu nia akompaña nafatin. Kaben-na'in ida ne'ebé di'ak, atu banati tuir família Nazaré, presiza ita atu bele la'o tuir dalan ida-ne'e, hodi ba oin, ita hotu-hotu bele moris hakmatek, i felisidade hanesan daudaun ohin loron ami bele moris. Sip, obrigadu barak ba ita-nia talent ohin loron sira fahe ona sira-nia esperiénsia lubuk ida ba ita hotu, ba ita-boot sira, inklui ha'u. Tanba seidauk harii uma-kain, seidauk hatene oinsá midar moruk atu harii uma-kain ne'e, maibé ha'u espera katak ita hotu bele hetan esperiénsia lubuk ida husi ita-nia talent ohin loron ninian. Tuirmai ita tama iha challenge segment. Oke, sweet couple sira hotu, agora ita tama ba iha game session. Prontu ona, prontu ona atu tama game ne'e. Ne'e hakarak atu koko de'it, tinan 40 resin nia laran ne'e, mãe ho pai moris hamutuk ne'e, saugati ka lae? Prontu. Pergunta primeiru, subar tiha pergunta lain langsung nyontek. Pergunta primeiru. Hahán favoritu husi couple mak saida? Pai nia hahán favoritu saida? Mãe nia hahán favoritu saida? Mãe hakerek pai nia, pai hakerek mãe nia, ne'e ka? Oke? Ida, rua, tolu. Prontu ona? Loos ona? Oke. Loos ona. Ida, rua, tolu. Ida. Verduras. Mãe, berarti mãe ninia hahán favoritu verduras. Pai ninia hahán favoritu sopa. Sopa, hahán tenke tasak di'ak. Oke, hahán tenke tasak. Ha'u husu uluk ba pai lai. Ohin mãe hakerek ne'e loos ka sala? Sopa, pai gosta sopa? Loos. Ai, loos. Wow. Depois ida tan. Hahán tenke tasak. Tasak di'ak. Signifika hahán matak la gosta? Oh, ne'e mãe. Oh, entaun mãe hatene de'it ne'e. Wah, agora mãe fali. Mãe ninia hahán favoritu? Verduras duni? Verduras. Ha'u hahán loron ida, la iha verduras, hahán ha'u la han. Tenke iha verduras. Oke, signifika sira kompak duni. Wow. Tinan 40 resin, moris hamutuk la saugati. Oke, pergunta segundu. Númeru sapatu husi couple. Pai nia númeru sapatu hira, mãe nia númeru sapatu hira? Pai hakerek mãe nia, mãe hakerek pai nia. Nyontek, oke, bele hi'it sa'e. Oh, mãe nia 38. Loos ka lae, mãe? Loos. Oke, pai nia? 39. 39. Loos? Loos. Ah, weh. Ne'e lain la hatene ne'e problema. Ne'e la hatene problema, mãe ameasa kedas. Oke, bele hatún fali. Ita kontinua ba pergunta terseiru, terseiru. Saida maka kustume, ya, ya, kustume, mal kustume ne'ebé durante ne'e couple iha. Mãe hakerek pai nia, pai hakerek mãe nia. Kustume aat. Oke. Ida, rua, tolu, ha'u husu agora. Oke. Ida, rua, tolu, hi'it sa'e. Oi, pai nia hakerek ne'e gosta ko'alia barak. Oi, ko'alia barak ne'e tuir pai nia kustume aat. Agora mãe nia ne'ebé? Ne'e kustume aat ida maka fumadór. Oh, fumadór, oke. Depois be atitude la edukativu. Atitude ida oinsá ne'e, ida oinsá ne'e, ida oinsá ne'e. Nah, oinsá, dala barak fuma sigarru soe hela de'it hanesan ne'e. Ne'e la, kustume, atitude la edukativu. Tuur iha kadeira ain sa'e hatún hanesan ne'e. Ne'e la edukativu. Ne'ebé, ne'e kustume aat ida tenke ko'alia. Pai, ne'e loos ka lae? Kustume ida-ne'e loos ka lae? Gosta fuma sigarru. Ami hirus malu beibeik. Hirus malu beibeik. Oke, mãe nia, ko'alia barak ne'e loos ka lae? Ko'alia barak. Hanesan inan ne'e ko'alia duni. Ha'u sente loos duni, provas ohin loos duni tanba ohin pai ko'alia ladún barak, mãe ko'alia barak liu. Inan ne'e tenke ko'alia duni. Oke. Oke, oke, oke. Sei iha tan pergunta ida tan. Ida pergunta ikus, pergunta tolu, sira konsege hatán ho ita bele dehan katak kompak. Pergunta ba dala haat. Oke. Kuandu moras, sé mak manya liu? Mãe mak manya liu ka pai mak manya liu? Ida-idak bele hakerek. Oke, hotu ona? Bele hi'it sa'e. Pai ninia resposta. Kuandu moras, mãe mak manya. Oke, mãe mak manya liu. Pai dehan mãe mak manya liu. Mãe nian, pai mak manya liu. Ai, hanesan sama ne'e. Pai manya liu tanba hanesan ne'e. Moras tuan hakilar. Oh. Hakilar, hakilar para mate. Sedangkan mãe sira la manya ida. Moras mós hakilar nonook iha fatin. Oh, pai, agora pai hakilar liu. Pai, razaun tanba saida mak dehan mãe mak manya liu? Ohin mãe fó ona razaun tanba pai hakilar. Hakilar la halimar. Mãe ita besik tiha ba nia di'ak ona. Ah, so sweet. Iha ne'e ha'u hatete de'it katak mãe mak manya liu ne'e, hanesan ne'e. Kuandu nia moras, kuandu ha'u la'o tiha, ha'u la iha. Ha'u mai sempre nia hirus. Oh, iya. Ha'u moras, ha'u moras hela, ó mak la'o tun la'o sá. E depois, oh, ne'e pai nian, ne'e jadi manya ida. Ne'e manya. Segundu, kuandu nia moras maka, hanesan nia moras ida araska. Se ha'u la reza, entaun nia hirus ona. Ah, oke. Nusá mak ita moras hanesan ne'e, imi la reza. Sunu lilin ba reza, moras. La'o, la'o. Ai, la'o, oke. Ita remata ona ita-nia game session. Ita ohin haree ona pergunta tolu. Hatán kompak tebetebes, maibé pergunta haat dun malu. Pergunta ida dala haat ne'e dun malu. Pai dehan mãe mak manya, mãe dehan pai mak manya. Oke, ita sei kontinua fali depois de publisidade tuirmai. Oke, sweet couples, ita kontinua fali ita-nia sesaun ba edisaun primeiru ohin loron nian ba programa Love Story. I ohin ita konversa ona ho ita-nia talent, ho Mãe Maria, ho Pai Jaime. Ita ko'alia konversa lubuk ida ona. Agora ha'u hakarak atu konversa mós ho oan feto ka oan mane naran de'it. Maibé tanba na'in-hitu kedas, eh? Sin. Na'in-hitu, ita labele bolu hotu na'in-hitu, mak ne'e nakonu-resin tiha. Ha'u seidauk tara an de'it. Ne'ebé karik bele bolu hela ida reprezenta. Sip. Ne'e oan feto reprezenta na'in-hitu. Sin. Mane, feto na'in-hira, mane na'in-hira? Feto ida. Feto mesak ne'e. Feto mesak. Sin, oh, ne'e wow. Ikun tan. Ohin ami konversa barak ona, mãe ho pai fahe esperiénsia lubuk ida ona kona-ba iha tinan 40 resin nia laran moris hamutuk, dezafiu buat sira-ne'e hotu, mãe konta mós kona-ba oinsá maneira atu eduka mana sira, maun sira, tanba ne'e agora ha'u hakarak atu husu, agora mãe ho pai ha'u la husu ona. Ha'u husu fali mana de'it lai. Karik mana bele fó took mana ninia komentáriu uitoan kona-ba maturidade prosesu oinsá mãe ho pai eduka mana sira. Mane na'in-neen, feto ida. Oke, di'ak, pai ho mãe hanesan inspirasaun mai ami oan sira. Sin. Be, sin, la fasil, eh. Be, mãe ho pai atu bele aguenta tinan sira-nia tinan kazamentu durante 43 anos ona. Sin, 4 anos, sin. Ne'ebé buat barak mak sira hatudu mai ami, buat ne'ebé mak mesak didi'ak. Ne'ebé ami oan sempre banati tuir buat ne'ebé mak pai ho mãe halo tuir. Maske dala barak iha família sempre iha problema, maibé sira nunka hatudu mai ami oan. Sira sempre hatudu buat ida ne'ebé mak di'ak mai ami oan sira. I sira-nia pasiénsia, ho sira-nia eduka mai ami oan sira, i até agora ami oan mós kaben tan ona, iha oan tan ona, buras no bá nafatin. Ho sira-nia felisidade, sun-rua nian mai ami. Agora ida-ne'e hanesan challenge fali ba mana. Mãe ho pai, 43. 43 anos, agora atu hakat ba 44. Mana sira rasik prontu ka lae atu tuir nafatin ho dalan ne'ebé mãe ho pai apresenta? Mãe ho pai sira. Sente, ha'u sente prontu, ha'u koko. Sin, tenke fiar an duni. Buat ne'ebé di'ak ita tenke fiar an. Ne'ebé ha'u sente ha'u prontu, ha'u koko. Ha'u hakarak di'ak liután husi sira mós. Di'ak liután hakarak. Prontu, karik iha mensajen ruma ne'ebé mak ba mãe ho pai. Mensajen ruma hanesan oan. Durante karik mana rai hela iha laran, durante ba mãe ho pai, karik hakarak atu hato'o. Buat la barak mak ha'u atu ko'alia, maibé ha'u só hato'o ha'u-nia obrigadu, ha'u-nia agradese ba mãe ho pai ne'ebé pasiénsia ho ami oan sira. Sin, obrigada, i la iha murak mean ida atu fó ba pai ho mãe, maibé só orasaun, ami sempre atu. Sin, vida naruk i saúde di'ak nafatin. Nossa, obrigadu barak ba mana ninia prezensa. Ne'ebé fahe ona ba ita hotu esperiénsia husi mãe pai mana rasik ba ita hotu iha epizódiu dahuluk ida-ne'e. Moris nia hun mai husi domin. Bainhira iha domin, iha felisidade. Domin nia fuan mak pasiénsia, onestidade no haraik an. Se bainhira iha domin, problema hotu iha ninia solusaun. Obrigadu barak ba kru hotu ne'ebé mak servisu iha epizódiu ida-ne'e. No la haluha ha'u-nia obrigadu mós ba Lita Gallery ne'ebé oferese ona wardrobe ba iha epizódiu dahuluk ninian. Keta haluha asiste nafatin Love Story iha edisaun sira tuirmai ho ita-nia talent sira seluk ne'ebé maka sei oferese mós mensajen no esperiénsia lubuk ida ba ita hotu. Adeus!